Halo guys, semoga dari StuffTech kembali lagi di channel sini baca teknologi semua. Dan di video kali ini, videonya agak sedikit berbeda. Kita nggak bakal unboxing HP, kita bakal unboxing keyboard. Yap, terakhir gue nge-unboxing keyboard tuh kalau nggak salah keyboard kecing. Sekarang gue bakal nge-unboxing keyboard yang populer banget, seperti di title, Keychron. Ini terutama Keychron K8 Pro. Kenapa gue nge-unboxing ini? Karena gue pengen ganti keyboard dan gue udah nge-research K8 Pro ini punya suara yang gue suka. Lumayan talky. Gue yang pasti masih amatur banget untuk segmen custom keyboard. So, kalau misal gue rada dumb atau rada idiot, I'm sorry about that ya buat para suhu-suhu keyboard master. So, sebelum kita buka boxnya, untuk harganya dulu ya. Untuk harga gue beli ini K8 Pro tuh lagi diskon di harga 1,5 juta. Ini tuh yang white version. Kalau nggak salah yang bedanya white version sama RGB version tuh RGB lebih mahal 1,9 juta. Dan yang RGB itu dia aluminium plate kalau nggak salah. Aluminium plate. Kalau ini masih plastik. Tapi gue denger di YouTube nggak ada bedanya sih suaranya. Anyway, kalau misalkan mau beli HP ini, kok HP sih? Kalau misalkan mau beli keyboard ini, gue bakal taruh link di deskripsi. Dan mari kita langsung aja buka si boxnya. So, untuk spek singkatnya, K8 Pro itu support wireless ya. Cuma untuk gaming sih kurang bagus wirelessnya karena dia cuma sampai kalau nggak salah 90 Hz polling rate. Jadi kalau misal mau 1000 Hz polling rate pakai wired. Cuma dia baterai wirelessnya memang insane banget sih. Baterainya tuh bisa tahan 100 jam kalau misal pakai backlight nyala warna putih atau RGB-nya dan 300 jam kalau misal tanpa backlight. So ya, ini wirelessnya memang tahan lama banget karena dia baterai lumayan jumbo ya di 4000 mAh baterai. Dan juga kalau misalnya suara gue agak sedikit habis, gue habis hangout bareng temen jadi habis teriak-teriak suaranya rada habis. Ini kita buka aja si boxnya, udah digunting ini ngebuka kayak tinggal di itu aja tinggal di. Yap. Oke, packingnya bagus ini dari Keychron Indonesia. Dan kalau misalnya kalian ingin ngeliatin gue atau pengen gue ngebuat video-video peripheral kayak mouse atau keyboard, komen di bawah. Mungkin ada ide lain atau leave like. Jadi gue tahu kalau kalian suka ngeliat video-video kayak gini. Oh ya, gue juga hampir lupa. Karena gue mau ganti keyboard ke Keychron ini, jadi untuk keyboard kecilnya gue bakal jual di harga yang sangat murah ya. Gue jual bakal di harga sekitar 1,7 sampai 1,6 jutaan. So ya, gue udah jual yang pastinya, linknya gue udah taruh di deskripsi. Jadi kalau misalnya kalian mau beli keyboard bekas kecil gue, itu lumayan rare item ya. Sekarang udah jarang banget. Dulu gue tuh beli di harga 2,6 juta, sekarang gue jual murah. Jadi kalau misalnya kalian ingin beli, gue udah taruh juga linknya di deskripsi. Anyway, kita langsung aja buka si beberapa. Alright. Packing sih bagus ya. There you go. Di sini ada invoice Tokopedia-nya juga. Bam, dari Keychron, cap Keychron-nya ketinggian dulu. So ini dia keyboardnya. Dan ya, yang pastinya ini support QMK atau via key konfigurator ya buat kalian para keyboard master. Jadi bisa di edit keyboardnya pakai via software ditambah makro atau yang lain-lain. Dan yang pastinya khas Keychron hot swappable. Dan ini kalau nggak salah udah pre-loop ya si Gateron G Pro Red. Ini gue yang red bukan yang brown. G Pro-nya udah pre-loop dan juga si material dari Keychron dia udah ada silicon pad, udah ada foam, udah ada stabilizer juga. So ya, boxnya sih lumayan bagus ya, lumayan premium. Di belakang di sini dikasih tahu kayak fitur-fitur utamanya TKL yang pastinya gue bakal harus agak sedikit terbiasa karena keyboard kecil gue kan full set. Gue juga sering pakai si numpad-nya tapi not big deal lah. Bisa di Mac atau di Windows. Ada si keycap-nya juga. QMK, wireless atau wired, pair up to 3 device, dan battery life-nya 4000 mAh itu gede banget. Saya udah ada sound absorbing foam-nya itu biar typing-nya lebih mantap. Itu tuh sedikit yang gue kurang suka dari keyboard kecil ya. Dia memang silent banget si TTC silent bluish switch-nya atau equivalentnya tuh yang kecil keyboard gue tuh kayak itu kayak keyboard keyboard brown switch. Tapi yang gue kurang suka dia kurang terlalu kering karena memang dia nggak pre-loop juga sih. Itu by the way yang keyboard kecil gue tuh hot swappable juga. Cuma gue rada malas karena gue kurang. Apakah ada itu lagi? Salah tip lagi? Oh enggak, tinggal dibuka aja kayak HP dibuka ke atas. So ini dia. Bebem, boom. Langsung dikasih foam. Ini mungkin foamnya bisa dipakai buat keyboard kalian ya, bisa dimasukin lagi. Di sini ada si itunya. Windows user. Oh, dia tuh bawaannya pakai Mac ya kayaknya keyboardnya. Ya, dia bawaannya Mac, bisa kita lihat tuh. Kalau kelihatan option dia bukan. Jadi kita harus diganti untuk ke Windows. Di sini dikasih tahu kayak switch-nya, dicentangin gue pakai switch apa? Red yang pastinya. Brown ada enak, cuma gue kurang suka karena pas gue pakai kecing gue kan pakai brown. Sedikit kurang suka. Jadi ya gue pilih balik ke red lagi kayak pas dulu. Di sini ada kabelnya.
Jadi kita lihat angled USB Type-C, very nice, mantap. Dan di sini ada yang pastinya sebuah tetek bengeknya. Si Windows button sama Alt buttonnya pasti gue bakal pakai, jadi kita kepinggirin dulu. Dan yang pastinya ada screwdriver buat kalian mau ngemodif-modif dalamannya, karena dia tuh ada 12 lebih kalau nggak salah screw-nya kalau mau dibuka. Dan di sini ada keycap puller dan juga switch puller. Kalau yang pastinya hot swappable. Kita masukin aja balik yang ini dan kita fokusin aja ke si keyboardnya. Di sini ada apa ini? Mechanical keyboard pro Bluetooth. Oh, ini kayak ininya. Manualnya sendiri ya. Manual quick start guide. Simple banget. Dikasih tahu di box ada apa aja. Ini dikasih tahu software-nya nggak? Ya, dikasih tahu juga kalau misalnya mau aktivasi Siri, backlight-nya, FNQ, FNTAP. Oke. FNQ buat backlight. Brightness-nya W. Oke. FNW. Oke. Cool. Jadi sekitar WASD ya si settingannya. Oke. Nice. Ini dia keyboardnya. Kita buka aja dari si Keychron-nya. Yang gue rasa dia nggak ada itu ya. Nggak ada apa? Keyboard cover yang dari plastik, tapi it's okay, gue nggak bakal pernah pakai juga. Kalau misalnya bersihin tinggal pakai dust kompresor atau pakai itu aja, pakai slime cuma goceng atau 5.000 harganya. Anyway, ini dia keyboardnya. So, untuk build, ada flex atau tidak? Oh, super solid yang pastinya. Dan memang buildnya agak ke dalam gitu ya, bisa kita lihat. Kayak si keycap itu di dalam casingnya. Ini mirip-mirip kayak kecing sih. Kecing juga kalau nggak salah dia si buildnya di dalam nih. Kalau misalnya di side by side. Kecing juga ini kayak di dalam gitu ya. Bisa kita lihat di dalam kotak gitu. It's fine. Kita taruh atas aja kecingnya. Dan untuk di sini kosong. Di samping kiri di sini ada dua switch ini. Apa ini tulisannya? Oh, ada Windows Mac OS switch di sini dan juga di sini Bluetooth sama wireless ya. Yap. Oh, ini Bluetooth, bukan Bluetooth, ya Bluetooth sama kabel, bisa kita lihat. Bluetooth sama kabel mode. Kalau ke tengah tuh bakal off. So, kalau kanan dia bakal cable mode. Nice. Gue kan bakal pakai kabel, jadi kita switch ke cable mode. Dan di belakang di sini pastinya ada 1, 2, 3, 4, 5 rubber feet. Dan juga yang pastinya dual adjustable feet. Dia ada yang tinggi. Ini tuh tinggi, dia nggak dikasih tau nomornya ya di belakang. Sayang banget. Dan ada juga yang kecil. Ya sama kayak yang kecing lah, di kecing juga ada nih kalau kita lihat. Boom, ada itu juga dua level. So, build kokoh. Dan juga kalau misalnya kalian mau ngemodif si tombol-tombolnya, gampang banget, tinggal pakai QMK dan juga VIA. Jangan lupa, kalau misalnya kalian mau pakai software tersebut, kalian harus download JSON filenya atau JSON filenya yang ada di website Keychron. So ya, first impresi, kita tes langsung aja untuk ngetiknya. Nanti gue bakal tes full ASMR ngetiknya ya. Tadi gue udah taruh juga timecode-nya di awal, kalian bisa langsung loncat ke situ. Ini hanya first impresi aja. So, oh, look at that. Oh my god, lihat red switch. Oh, coba. Hey guys, gue suka banget suara kayak gini. Ya, ini suaranya enak banget. Dia memang gak creamy banget ya suaranya, gak super creamy gitu. Masih ada kayak dryness-nya. Tapi overall, gue suka banget. Dia sangat kokoh dan enak banget sih suaranya. Enternya guys. Ini nih, enternya nih. Shush. Oh, emang kalau misal kita ditaruh di tangan gini suaranya beda ya. Kalau di meja mah suaranya lebih tok. Karena kan surface-nya memang, apalagi kalau misalnya di mousepad kayaknya bakal lebih bassy lagi suaranya. Ini spacebar ya guys, dengerin spacebar nih. Enak dibanding sama kecing. Kecing kayak keyboard Corsair ya, kok. Ini kayak springy banget dia. Kayaknya nggak di loop itu stabilizernya. Dan ini spacebar Keychron K8. Oh my god, I'm about to come. So ya guys, overall untuk ngetik, yang pastinya ini tombolnya gedenya mirip sih ya, gedenya mirip. Dia pasti sudah pakai PBT keycap, nice. Dan ini masih enak banget sih ini. Oh wow. Nah ini gue kurang suka kecing tuh dia terlalu dry ya, lihat. Emang enternya enak kecing. Tapi jauh lebih enak ini lah. Dia kurang terlalu dry. Tapi pasti bakalnya lebih suka. Ini yang pastinya kecing masih lebih quiet ya. Tapi ini walaupun agak sedikit lebih keras, tapi suaranya enak banget sih. Oh gila sih ini guys. So ya, daripada gue banyak basa-basi ngejelas, langsung aja kita moving on ke si performance-nya. Untuk wireless sama wired, untuk main gaming atau untuk typing ya. Yang pertama kita tes typing dulu, next kita bakal tes untuk main gaming, OSU yang pastinya, karena OSU butuh respons yang lumayan cepat. So ya,
Langsung aja kita move on ke hal tersebut. Oke guys, so yang pertama mari kita bahas untuk si performance-nya. Yang pertama untuk typing performance. Yap, so typing performance yang pastinya untuk wireless gak ada masalah. Dia walaupun nanti hertz, tapi kalau pakai wireless typingnya gak ada masalah. Menurut gue masih bagus, enak banget. Dan kalau pakai 1000 Hz juga gue gak ngerasa bedanya. Soalnya kan typing gak terlalu kerasa beda. Masih lumayan responsif juga wirelessnya. Dan untuk typingnya sendiri ini sangat enak sih menurut gue. Mantap banget. Dia suaranya pastinya enak banget, terutama suara spacebar-nya. Enak banget kalau lagi ngetik. Dan juga dia itu rate-nya tuh smooth banget ya. Mungkin karena di loop, jadi kalau misal kita ngetik tuh dia smooth banget, nggak kering sih switch-nya. Jadi enak lah kalau buat ngetik. Dan juga keycap-nya gue suka, keycap-nya sangat grippy, bagus banget. Dan overall bisa kita dibilang untuk ngetik enak banget, 85 word per minute itu gue lumayan bagus. Cuma memang akurasinya agak sedikit kurang karena gue belum terbiasa sama TKL ya. Gue sering pakai full size keyboard, jadi TKL rada sedikit beda. Penempatan keyboardnya agak sedikit beda, soalnya kan biasa kalau panjang itu rada ke kiri keyboard gue. Ini udah bisa di tengah sama monitor, jadi masih agak penyesuaian. Tapi overall sangat bagus banget, ini enak. Ini salah satu keyboard terbaik, bukan salah satu malahan. Ini keyboard terbaik yang gue pakai untuk ngetik. Suaranya enak, tactile juga enak. Well, bukan tactile sih ya, linearnya juga enak. Dan ya overall juga sangat enak banget buat dipakai ngetik. Dan untuk dipakai gaming juga sangat bagus, tapi gue rekomen mendingan jangan wireless. Karena kalau wireless, terutama kalau main OSU, itu ada kayak sedikit delay, kerasa. Jadi ingetin gue sama kecing. Keyboard kecing gue tuh dia wired, tapi for some reason kerasa delaynya. Jadi ya, kalau untuk main game sih kayak Valorant atau game apapun, mendingan, terutama OSU ya, mendingan pakai wired aja. 90 Hz-nya, 90 kHz itu kerasa banget. 90 kHz lagi, 90 Hz itu kerasa banget kalau buat main OSU yang butuh kayak akurasi timing rhythm-nya ya. Tapi kalau misal untuk main game kayak Valorant itu lebih sedikit gak kerasa tapi masih cukup kerasa. Jadi untuk main game gue rekomen pakai wired mode biar dapat 1000 Hz-nya. Tapi untuk main game juga sangat enak. Dan juga karena ini red switch ya, jadi nggak ada tactile-nya, kalian bisa silent banget guys kalau misal main tuh. Jadi kalau misal kalian maju WASD itu kalian gak usah mencet terlalu keras ya, biar suaranya nggak kenceng-kenceng banget. Dan ya, sebelum kita masuk ke konklusinya, ini dia keyboard ASMR atau typing testnya. Biar kalian bisa ngedenger suara keyboardnya ini gimana kalau bisa dipakai buat ngetik. Menurut gue sih ini, selama gue pakai keyboard, gue ganti dari Corsair K70, Black Widow, terus ke kecing keyboard, ini sih keyboard paling enak suaranya. Mantap banget, apalagi untuk harganya, keren banget. Check it out guys. So ya, untuk konklusinya, apakah gue rekomen keyboard ini? Menurut gue sih ya, keyboard di harga ini 1,5 juta yang versi white non-RGB-nya ini sangat worth it banget. Gak cuma kalian dapat build yang sangat bagus, typing experience yang insane, suara yang sangat enak banget untuk didengar, tapi juga ini hot swappable, dan juga material di dalamnya sudah sangat premium ya, sudah di cover sama stabilizer, udah pre-loop, Gateron switch-nya, dan juga dia sudah ada silicon pad dan juga foam. Bagus banget. Menurut gue sih daripada beli versi bare bones-nya ya, K8 Pro itu kalau nggak salah bare bones-nya sekitar 1,2 juta, mendingan tambah 300.000 kalian dapat full set-nya ini. Hanya tambah 300.000 kalian dapat full set mechanical key-nya, Gateron G Pro Red atau Gateron G Pro Blue atau Brown, terserah kalian, dan juga kalian dapat keycap-nya. Insane banget. Saya, di harga segini ini best value menurut gue. Mungkin kalau misalkan nambah dikit, bisa pindah ke Keychron atau Keychron V1 ya. Tapi gue lebih suka suara yang di K8 Pro daripada V1. Itu cuma personal preference aja sih. Kalau misalnya kalian mau denger suara-suara typing testnya, kalian bisa lihat di website-nya. Bukan di website, di YouTube channel Keychron. Di website juga bisa, tapi di YouTube channel lebih streamless, lebih seamless, lebih gampang. So ya, in conclusion, harga segini worth it banget. Kalau misalnya kalian mau beli keyboard ini, gue bakal taruh linknya di deskripsi. Dan juga kalau misalnya kalian ingin keyboard gue yang lama, yang keyboard kecing, mungkin para Genshin lover, gue jual di harga yang murah. So, gue bakal taruh itu juga linknya di deskripsi. So ya, mungkin cuma segitu aja video reviewnya.
Kalau bisa kalian mau lihat gue review-review barang peripheral kayak gini, kayak mouse, keyboard, atau ya apapun, headphone, IM, bisa komen di bawah atau leave like. Thanks for watching, we'll see you in another video. Bye.